Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára fozal elomore beci beci cíkiyum. Fozal elom beci beci kimoti sis. Tóile fozal elom hoóde Allaye wada goijjé, fañs wokto nomazor woktor uore adai goillé Allaye ki dibo de yián Allaye wada goijjé. Ecár age nomaz foillé Allaye ki dibo de yián, hoj ar umrar sóab dibo de yián Allaye wada goijjé. Tóile sura Yasin foillé Allaye ki dibo de yián wada goijjé. Tóile zikir goillé Allaye ki dibo de yián Allaye wada goijjé. Hoj goillé ki dibo de yián Allaye wada goijjé. Fozal elom. Beggún fozal. Tóile sahaba keram radiyallahu taala ajmain ókkol awal awal 9 bosór, 10 bosór, 8 bosór fozal elomor mazé tará boi boiyóre fúni fúni iman banaiyé hon de. 9 bosór bade nomaz nazil óiye de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nubuwot fonor bade. Yar age tará ki cíkké de? Fozal elom cíkké de. Ziyán dile tará iman bori giyé goi. Imanor mazé kuwot ai giyé goi. Toi bade Allar foroz ókkol, nomaz, hoj, zakat, jihad ókkol Allar ttu nazil ór. Te ere estekamot táki faijjé. Tóile añára fozal elom ziín asé, iínore añára beci beci thaimor uore boi boi añára fúniyum. Iínor zoriya amal gorí, amalor cók foida óibo de. Iman zettót kuwot foida óibo, amalor cók foida óibo. Manúic íba háinna minna tin tosbí ókkol no goillé afsús aibó. Ek thaim Kuran Córif telawot no goillé afsús aibó. Ecára sára, tahajjud sára manúic íba gúm no zaibo. Fozoror nomaz tokbir ulaile foribó manúic íba. Ecár nomaz tokbir ulaile foribó manúic íba. Fozal talim. Masail talim hoóde íba ulumattú doriya goríyore masail ókkol cíkon. E mozin solon. Iín beggún masail. Tóile fozal mazé zettót boibo, masail cók foida óibo. Tóile Allar foroz ókkol adai goríbolla buli masail ki? Iín tuaibó. Fozal boite boite fozal zakat diya foribó. Tóile zakator masail ki? Cíkibolla torof foida óibo. Ruza dóribolla, ruzar masail ki? Torof foida óibo. Nomazor masail ki? Hojor masail ki? Umrar masail ki? Tóile iínor torof foida óibo fozalor mazé boite boite. Tóile añára fozal elomore beci beci. Musolmanor mazé ek kalimattún hoiyé diya, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Hoiyaré kiyamotor din hoóde agottún, fisottún, dendhagottún, bandhagottún aiyóre nejat dibó. Kalimat iín ya. Zibáye iín hoibó duniyar mazé, Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kiyamotor maçor mazé agottún, fisottún, dendhagottún, bandhagottún aiyóre nejat dibó hoódde, azabottú basaibó de. Nek amal, dinor sóab hámica milibó hoódde. Manúic íballa buli. Hámica, hámica tákibo de. Tolla buli, Subhanallah, bana hoór Alhamdulillah hoónor mazé Allaye amalor tarazure báraiyé sóab dile, Subhanallah, Alhamdulillah hoónor mazé asman zominor kúlore báraiyé ze sóab dile, aró ki lage? Tolla buli añára tosbí inore añára no foraiyum. Ar nomazor baade 33 bar Subhanallah, 33 bar Alhamdulillah, 33 bar Allahu Akbar. Iín hámaká hoiyum. Doijjar fenar edún guná óile Allaye maf goríbo en hoódde. Subhanallah wa bihamdi 100 bar hoiyum dinot. Ze hono ki 100 bar hoibo, doijjar fenar edún guná goille Allah subhanahu wa taala maf goríbo en hoódde. Te arekkán bóle sóro amal, ziyán dile jonnotot zaite asan óibo. Sirif 10 bar, 10 bar. Subhanallah 10 bar, Alhamdulillah 10 bar, Allahu Akbar 10 bar. Iín foron. Endilla neçibar somot 33 bar Subhanallah, 33 bar Alhamdulillah, 34 bar Allahu Akbar, 100 foraiyóre neçibar somot hoón. Áitte hoilam, neçibar somot hoilam, boccí de hoilam, ham goríbar somot iín nerailam, Subhanallah hoilam, Alhamdulillah, lillah, Alhamdulillah hoilam. Iín hono uzu bana no forer. Hoite asan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah zeto zikir beci gorí bóle, moutor ottún zikir iín aibo. Kimot ola insan bonibo hoódde zikir zure manúic Allar nozdikor mazé. Tolla iín zubanoré zikir wala banai faijje, íba kamiyab en hoódde. Diloré cúkur wala banai faijje. Jisimoré mucakkot wala banai faijje. Aram laleyo, gúm no furaleyo, nomazor mazé fañs thaim íbattún no gole. Gom laleyo, aram laleyo, tosbih no gole. Subhanallah, Alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar 100 bar, istigfar 100 bar, durud corif 100 bar. Háinna, háinna, binnar binna adai goijjé de óile, íba Allar woli hoódde íba. Allar woli no mane de mon no foribo manúic íbar. Moutor ottún mazé íba kolma fori fori mori faribo. Tolla uggwá Subhanallah suwab zodi dekíto buli, maincé endilla adda mari mari gom no maitto, gobor mojlisor mazé hotá no hoito, bekar hotá no hoito, nizam mari mari tosbih goitto. Etekaf cúru óiye Allah dile. Zará etekaf boiyé tará goille goi. Te etekaf boiyon, yián ekkán sunnot. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot. Añára Rosulullah sallallahu alaihi wasallame etekaf boiccé fura Romzan. Foila 10 din, mazor 10 din boiccé Lailatul Kodor lot no fa. Moksod Lailatul Kodor lot fon. Zedún maincé etekaf boiyér. Sahaba keram rodiyallahu taala ajmain ókkole hoódde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde añáre hóbor foóñiccé, ahéri 10 dinor mazé Lailatul Kodor lot faibo. Lailatul Kodor tuaile ahéri 10 dinor mazé tuai faribo. Tóile aró hoódde bezura raitor mazé 21 tarik, 23 tarik, 25 tarik, 27 tarik, 29 tarik. Ei bezura raitor mazé fañssán rait Lailatul Kodor asé en hoódde. Toi eddin Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame Lailatul Kodor hondin dóri dibolla buli neille hóbor faibolla duwá manúic hoijja zonor zoriya Allaye tuli loi giyói. Hétolla añárattú 10 din tuwa foredde. Aró hoódde uggwá hádisor mofhum, hoódde tuáñrare añí en ekkán sis hoiyúm né, nomazottún aró, ruzattún aró, sodkattún aró behétor sis, hoódde afosor mazé milzul tákon, endilla góror bútore ziín asé, femili ókkol, afosor mazé milzul tákon, mahalla wala milzul tákon, musolman ókkol ebbái ebbái milzul tákon. Ziyánor zoriya Allaye ruzar suwab der, nomazor suwab der, sodkar suwab der. Tóile milzul tákile kuwot boribo hoódde. Ettefak amar kuwot asé. Zodi hoijja fojjat goille, ei musolmanor beizzoti goijjé fán, sudor guná óibo hoódde. Beci guná. Tóile aijja añárattún e din añárar bútore aile añárar bútore hoijja no táibo, hásod no táibo, kená no táibo. Toi kená rakíyar guná Romzan Córif ot maf no goríbo, Lailatul Kodor ot maf no goríbo. 30 ruza dóri baade yó Allar ere amol ín no foóñsibo. Añára zedún amol gorír Allar ere ín foóñsibo hoódde, Allaye saibo amol ín halla goijjé, sóiyi goijjé né keén goijjé saibo. Te amol ín matár uore no uçíbo, uggúa musolman olla uggúa musolman kená raikké de óile, rak raikké de óile, hásod raikké de óile, matbul bon goijjé de óile. Etolla añára Romzan Córif hás gorí, fura bosór no matílam de manúic, aza bon goijjílam de manúic bái. Taaluk siri félailam de manúic, húzi húzi erár mati óre asé añára. Nizor amol ún Allar hañsé foóñse de héen gorí, goríbolla kucíc gorí, incállah. Húzi húzi matiyum boi. Egana guttor loi, jiran ókkol loi, tamam musolman loi. Tóile Romzan Córif ar 10 din asé. Hári diyé tóile latmani biccác nái. Allar rastat neeliyum. Tinnán din neelle de óile 30 din, Allaye 30 din sóab dibo hoódde, 30 dinor. 30 dinor dawotor sóab dibo hoódde Allaye. Tóile faille sair mac neeli. Zetodin neeli fari.